zipani ziwiri izi ndi za nkhanza koma nkhanza zake mukhoza kuziona zosiyana. Ulendo watha Namiwa atamangidwa achibale awo anthu osiyanasiyana amapita kukawaona nkukawapasa kumene ngakhale chakudya. Koma lero Namiwa akuchita kudandaula kuona kuti ngakhale zili chomwechi chakudya akudya movutikira sakupasidwa. Andi alibe ufulu woonana ndi achibale awo. Kodi Namiwa apalamula mlandu wa mtundu wanji? Akuluakulu pazana ife timafotokoza kunena kuti soka limene mungalipute pano ndi limene tingachite nalo zaka 5. Soka limene lachili pakati pathu chifukwa izi tinkafotokoza kunena kuti kuvotera DPP kuchoka mu MCP kupita mu DPP si nzeru chifukwa anthu azochitika zawo nzimozi. Anthu awa amazuza ma-activist, taluza miyoyo ya ma-activist angati mu zina la MCP koma okuphawo ali a DPP. Ndikufuna ndikusimikizireni pano Charles Ben Longwe anaphedwa ndi chipani cha DPP ndipo ngati mumakhulupirira ulendo woyamba Ben Longwe umene anapezeka kunena kuti kuno akudwala ku South Africa kupita ku Malawi amachita kuuzidwa ndi anthu ona kuti sa Ben Longwe musabwere anthu akukhonzerani upandu maka a DPP aliyense amaziwa. Lero lino poona kuti imalamulira ndi MCP kunapezeka kuna kuti kupita kwa Ben Longwe malo moti akapeze mtendere zotsatira zake a DPP ndi amene adapanga chiwembu popha Ben Longwe. Ife sitionekera aonekere ndi a MCP koma ife ngati anthu oziwa izi timaziwa bwino lomwe. Zomvetsa chisoni pakati paso taluzanso activist wina amene ndithu amayimirira koma anachita kuuzidwa kuti mukachoka ku South Africa kukubwera kuno ku Malawi tithana. Ndipo zosadabwisa kuzaona munthu moyo wake ukupita koma atazilongosola mwakathiri una kuti pano zonse zimandivuta zili bwinobwino yaya papa ndipeza mtendere koma anthu anagwiritsa ntchito njira zawo mpaka moyo wa munthu apita. MCP yankhanza ija Namiwa mmene muja apulumukamo ndithu mpaka kufikira boma la achakwera lachoka leta kalowa DPP koma tikapanda kusamala moyo wa Namiwa aso tikhoza kuuluza. Koma izi mwina pang'ono pokha zachita bwino kuti Amalawi zitiphunzitse ndi kutipasa chithunzithunzi chona kuti kodi pakati pa MCP ndi DPP zikusiyana pati. Moyo umene tili nawo Amalawi ndi woyenera kuti paife tokha tikuyenera kumaziunikira tisakhale ngati nkhuku inde. Nkhuku itakhuta chimanga ife singazindikire kuti nkhuku ija yakhuta ndi pamene tikuyipanikizabe umangoyipasanso chimanga chomwecho. Ndi moyo wathu umene ife tili nawo Malawi poti sitimalankhula poti nkhukuyo simalankhula singane kuti sitikufuna chimanga pano mutipase mapira izi tikufotokoza pa chifukwa chonena kuti nthawi ya kulankhula yomwe idalipo kuti tikanakwanisa kusintha dziko lathu anthu ena amaona ngati tikufuna kungowasangalatsa ena ake. Ife sitikafuna kusangalatsa ena ake koma ife tokha ayini kuvota timafuna tizisangalatse. Taonani malo moti Amalawi tizikamba zinthu za mmene devaluation yathu ya dziko mphawa yathu ya ndalama mmene kuyendera tili bize lero lino kumakamba nkhani zopanda nzeru zimene zikuononga ndalama za nkhani. Kodi mukuziwa kuti nkhani ya kuchikangawa ikuononga ndalama zochuluka bwanji? Ndiye zinthu ngati izi Amalawi tikamakhala ndimaona ngati ife chimene tingachite focus chikhale chakuthana ndi mavuto a dziko lathu. Choyamba dziko lathu likumana ndi mavuto otani pa zachuma. Kodi kuthana ndi umphawi kuti tikhale ndi chuma tipange bwanji? Izi zimene zimayenda kuti limbane nazo. Izi mwazimozi zimene Namiwa akulimbana nazo. Namiwa ngati akufika powauza achipungu na kuti achipungu takuona ni muzaka zochuluka inu mulibezo ndalama zakukanthu ngati zimene mukugula pano katunduzi tabwera ndipoyera lifotokozereni ziko na kuti magalimoto 7 wandagula ndalama zake kuchokera pa Kodi. Hotelo iyi ndikumangayi yazi ndalama zochuluka chonchi ndapeza ndalama zake pakoti pake ndikumanga hotelo iyi. Tiuzeni ngati mayenda business yanji ako ndikulakwa.
atupere muluzi uja zimene wakhala kufotokoza zili ngati zimenezi ngati mukumbukira ona kuti ndizakonda ulamuliro wanga kuti ine ndikazawina aliyense ali ndi ndalama m'Malawi muno tizapanga accountability ya chuma chake kuziwa kuti awa chuma chawo chikuyambira pati chikuthera pati ndipo ngati pali extra kuti chuma chikuonjezereka ndi business yanji cholinga chona kuti munthu akazamanga kaya ndikugula galimoto yapamwamba mtundu wanji asazakhale ndi zifukwa zintchito zake zizamuchitire umboni. Koma tinadana ndi chilungamo Malawi kukapachika munthu osalakwa nkukamasula balaba zimene tidachita tilankhule mobwereza kuvotera DPP kuchosa MCP ndi kuvotera DPP kuli ngati kuntenga Khoswe amene akusaukira mteza kuthengo kukansokerera mthumba la mteza mnyumba mwako. Mteza ukamaonongeka palibenso kufunsa kuti chikuononga mtezawo ndi chani chifukwa Khoswe munakantenga dala kunsokerera mmenemo. Chuma chathu ngati chikuonongeka mdziko chifukwa cha DPP tisachite kumafunsa kuti chuma chathu chikuonongeka chifukwa cha chifukwa DPP yo inali kunja kutchire ngati yemwe anali ngati Khoswe takayinyamula kuja kuyilowesa mthumba la mteza umwe wakhala ukusamalidwa nthawi yayitali. Lero Khoswero atapeza mteza asinanganali wanjala ndi akudi atukuutikita saizi kukana chuma misonkho ya Malawi ikutikitidwa saizi kukana. Tamvesedwa 2 months ago kuti ngati dziko la Malawi lapanga phindu pakutolera misonkho miyezi iwiri yapereka chitsanzo amatchula 228 billion 228 billion miyezi iwiri yokha. Tiwafunse iwo chilowere kodi atolera misonkho yochuluka ndalama ingati papezeka kuti ndalama zija kumazitchula kuti tili ndi ngongole zoyenda kupereka kumayiko tatolera mwinaso zapambana bwanji osatolera ndalama zimeja kupereka zingongole ndi kukhala dziko lopanda ngongole. Ndalama ya miyezi iwiri ikukwanira kuchosa magapo angapo au mphawi mdziko lathu la Malawi 1 kuchipatala 2 kuzaulimi 3 kumaphunziro zikukwanira bwinobwino. Koma zikupezeka kuti ndalama izi wina wake kungozitenga kukamangira hotelo wina wake kungozitenga kukaguda magalimoto ndiye pakapezeka nzika yokonda dziko lake kuti ine ndikufuna ndifunse kuti awa muzaka 20 zadusazi takhala nawo limodzi ntchito imene amagwira tikuwaziwa alibe business inaliyonse lero akumanga hotela ngati iyi akugula zimagalimoto 7 ngati izi iwo ndalama zake akuzitenga kuti komanso galimoto limene akuyendera lapamwamba kwambiri kodi mphamvu zake akuzitenga kuti. Ine ndikaona chalaga pazana kodi ndikumbukire mawu achisala adafotokoza kuti chani Malawi pa 16 September mukazavotera APM musazayang'ane maso akenso kwapita muthalika Malawi zayang'aneni kwa ine chisale kuti ndizapanganji mwina tunkutheka sopano mawu achisale ayamba kuperesera Malawi moti zija achihana makuza ndi zosisa mtengo sopo zija zaboza zosisa fetereza zaboza zosisa soya pieces zaboza zoti Malawi tizamva kukoma zija nzaboza. Koma mawu amene analankhula chisale aja ndi amene akugwira ntchito kuti kuba kwa MCP ifeso tizizaba MCP kutola ifeso kutola MCP kuthyola ifeso kuthyola MCP kupha ifeso kupha. Mawu amene ankalankhula chisale ndi amenewa kodi lero sizikuchitika. Vuto la dziko lathu lagona kwambiri powayuza amphawi ngati mabuliji olokera anthu popita ku mtendere wakuba wa chuma cha umbava ndi amphawiwo sokaloti kwauza unena kuti guys ife tangokhala amphawi koma tili ndi mphamvu tiye tigwiriseni ntchito nzeru zathu timaona ngati anthu enaka akutipondereza pamawa pamene timakavomereza zithuleti atupere muluzi uja akuyima ndithu ndi amphawi akuyima ndi dziko la Malawi. Ichi chimene tingachifotokoze chipani chimayenda ndi network yawo network ya DPP pamene idalowera ndi nkhaza zokhazoka mpaka pano ino kodi mumaona ngati ndizophwika kupha achinyamata 22 pasiku limodzi mowaombera ndi mfuti kumachita kuombera ngati kuombera mbawala ino mukuona ngati mwazi umene uja basi achaini waka abale yawo anthu amene aja basi anangovomereza kuti basi mwachita bwino kuti mapemphero awo anadusa pachabe kuti DPP ikapeze mtendere m'malo bino 392 kuphedwa mukuona ngati kuti mizimu ya anthu amene ajawo izangoti basi ziko mukwambiri ambuye mwachita bwino kwa anthuwo mtendere kumati mukawupezeraku. Silvester Namiwa pazana atamenyedwa atachitidwa nkhanza ndi chipani cha Malawi Congress Party ndikukhulupirira kunena kuti
anthu osiyanasiyana adapita kumalo kumene adasungidwa kapena kumalo kumene adaonedwa anamiwa nkumakawaona. Koma moreover ku polisi ku area 18 anapita anthu kukawaona mosiyanasiyana ndithu nthawi imeneyo. Ndipereka chitsanzo, adalinso kabambe adapita, akondwani nankhumwe adapita, komanso tupere muluzi pa nthawi yonso adapita. Ndipo panalibenso chokola china chilichonse. Lero anamiwa omwe aja amangidwa. Kupita adalinso kabambe amachita kuwuzidwa ona kuti nthawi yowaonera anamiwa padakali panopa yatha. Koma mapanga iti nthawi yomweyo ndi imenenso anagwiritsa ntchito pokawaona ulendo woyambawo. Makolo awo achibale awo anamiwa kukanizidwa kuti akaonedwe. Anyway, izi Amalawi zikutionesera chiyani pa umunthu wathu? Zikuonesa kunena kuti Bakiri Muluzi News TV. Pangani subscribe kuti muzilandira nkhani zosiyanasiyana zimene tizikukonzerani pano pa channel chanu. Tikukhulupirira kuti mwasangalala nayo program imene akukamba zokhudza anamiwa komanso nkhanza zimene boma la DPP likuchitira anamiwa. Ine mulusi wanu tikumanenso mu video ina yotsatirayi. Musayiwale kupanga subscribe pa channel chino.